Serinin ikinci bölümü turunç reçelinin 3 mükemmel faydası. Bugün sizlere eşsiz aromasıyla büyüleyen, hafif acımsı ve tatlı lezzetiyle kahvaltılarınızı taçlandıran turunç reçeliyle tanıştırıyoruz. Bir bağışıklık sisteminizi güçlendirir. Turunç, yüksek C vitamini içeriğiyle vücudunuzu koruyarak hastalıklara karşı direnç kazandırır. 2. Sindirim sistemine iyi gelir. Mideyi rahatlatır, bağırsakları düzenler ve sindirimi kolaylaştırarak hafiflik hissi sağlar. 3. Metabolizmanızı hızlandırır. Doğal içeriği sayesinde vücudunuzun enerji seviyesini artırır ve yağ yakım sürecine destek olur. Şimdi sipariş verin, turunç reçelinin benzersiz lezzeti ve faydalarıyla tanışın.